veces usamos la palabra paraíso demasiado a la ligera, cuando en realidad debería estar reservada a lugares como este. Lugares bañados por aguas, donde el turquesa y el esmeralda se funden en una danza hipnótica de la que es imposible escapar. Donde puedes ser quien quieras y bailar hasta que las piernas te flaqueen y soñar lo que te pida el alma. El movimiento hippie convirtió Ibiza en la tierra prometida, en ese paraíso donde la excepción era la regla y la felicidad salía a tu encuentro en cada rincón. Y nuestra única promesa fue volver a tirar el reloj y las preocupaciones por la ventanilla del coche, volver a ese amanecer en el que por un instante sentimos que las olas del Mediterráneo nos pertenecían, volver a Ibiza. Sin ni siquiera poner un pie, surge el amor a primera vista. El hechizo de Svedra recibiéndonos un año más, mientras el avión va perdiendo altura. Un flechazo que nos arranca una sonrisa y nos hace sentir como la primera vez que aterrizamos en la isla bonita. Pero todavía hay alguien más que espera paciente nuestra llegada. Coronando Dalvila, el castillo de Ibiza se alza imponente, sabiendo que es el protagonista de una de las postales más emblemáticas. ¿Y qué decir del mar? Ibiza es un codiciado tesoro de playas y calas, cuya belleza solo es comparable con las maravillas que albergan en su fondo. Una belleza repartida a borbotones a lo largo y ancho del territorio pitiuso. Cada punto cardinal de la costa alberga grandes conocidas y pequeños secretos escondidos tras los pinos, de esos que solo se encuentran caminando, que no conduciendo un poco más allá. Al norte, donde no llega el eco de las mesas de mezclas y la tranquilidad reina sobre todas las cosas, el ritmo lo marcan el canto de las chicharras y los tambores de Benirrás. Aquí, las curvas de la carretera van anticipando retales de un paisaje que parece un espejismo, aunque nada más lejos de la realidad. Las montañas protegen la cala de San Vicente, celosas de tener que compartir las vistas a Tagomago. Una ruta por estos paisajes imposibles de domar hace que pronto te des cuenta de que en Ibiza es mejor viajar en el asiento del copiloto, para poder mirar por la ventanilla y perderte en su hermosura. Al final de la última curva aparece la bahía de Portinás y uno de nuestros rincones preferidos de la isla, los enamorados. Continuemos chapoteando en Cala Salada, pasemos a saludar a su hermana pequeña, Cala Saladeta, y emprendamos el camino hacia Punta Galera, el claro ejemplo de que las carreteras más difíciles llevan a los lugares más hermosos. Vayamos hacia el oeste y despistemos a las agujas del reloj en Cala Conta y Calador. Y aunque el sol se ponga por el oeste y el secreto de la tranquilidad sea mirar al norte, el sureste de Ibiza albergará muchos de nuestros flechazos, empezando por la cala de Sol de Enserrá, donde nos comeremos la vida y el pescado del día en Amante, y continuando con un sinfín de paradas más: Cala Yonga, Cala Martina, Cala Nova, Cala Mastella y la guinda del pastel, Cala Boix. Ibiza no entiende de solsticios y equinoccios. Unos se entregan a los brazos de Morfeo, mientras otros pasean por la playa. Y estos últimos se acuestan cuando los primeros apenas están escuchando la primera canción de la noche. Y creedme, funciona. La isla que nunca duerme, la isla que siempre baila. El sol y también la luna volverán a brillar aquí. Los latidos de 1 millón de corazones volverán a escucharse por encima de la música de los bafles. Espéranos, Ibiza, porque eres la isla donde el verbo disfrutar cobra todo el sentido del mundo, donde al aterrizar sientes que respiras por primera vez, y cuando el avión va cogiendo altura de vuelta a la península, mientras Svedra se hace cada vez más pequeña, te das cuenta de que lo darías todo por volver a amanecer en Ibiza.